Gig Gornel. Teg at y cwrt 6. Chislovich gyffyrddiad gwych am arbediad o dido gan Josh Tibbett. A mae'r bêl yn y diwedd yn gwiro oddi wrth Declan McManus. Tor Calonis i Caernarfon a Josh Tibbett. A mae McManus yn rhwydo i 9 gol yn y gyngrair y tymor yma. Mariat codi'r bêl tu cefn i Morgan Owen. Marshall yn ceisio dalu ar dir y chwarae. Cael ei chlirio gan Mooney. Chislovich. McManus cyfuno a Chislovich. Arbediad o didog arall gan Tibbett. Daniels. Chislovich ar y postyn agos ar y postyn pell am y Ben Clark. Cyffyrddiad cyntaf gan Clark. Ar ergyd yn curo Tibbett. Ail gol o'r noson i'r pencampwyr. Mariat. Bale wedyn disgyn i Baker ar draws y cwrt 6. Chislovich! Fel cellad boeth drwy fenyn. Dyna ddim cam sefyll. A chydig dros chwarter awr ar y cloc. Mae'n dod ddrwg i waith i Caernarfon. Clark. Digon opsiynau iddo fo. Un o una di Williams. Nôl i Clark ar draws y cwrt Cosby. Teg at Chislovich. Mae'n disgyn i Marshall. Gyda McManus di cefno. Mae'n cam i bei Sa Clark. Am gol gan Dan Redmond. A di Tibbett ddim yn stopio hwnna. 9 o'r tymor i'r chwaraewr canol cae. McManus. Chwaraewr i ddau Clark tu cefn i Mooney. O, mae Mooney wedi llithro. Mae Clark di rhangipio'r meddiant. Chislovich yn y cwrt Cosby. Owen yn clirio. Mae'r bell a Dan Williams. O'r bediad o'r safon ycha gan Tibbett unwaith eto. Clark. Lledy'r chwarae. Nadi. Morgan Owen yn ffigo fyny. Ac yn dosgamu eibio. Clark sy'n adennill y meddiant i Chislovich. Tu mewn wedyn i McManus. Doedd ddim yn cam sefyll. O, Tibbett unwaith eto i'r adwy. Rhes o grysa Seintiau Newydd yn y cwrt Cosby'n disgwyl am y groesiad. McManus di un yn nhw. Redmond rownd y gornel. Teg at Ashley Baker. O! Sut ar y ddiar. A Tibbett yr arbediad yna. Mariat yn chymanu teg at y post yn agosa unwaith eto. Cai Griffith yn penio allan. Mariat, mae'n droi de. Chodi fyny teg at Hudson ar y post yn pella. A draws teg at Chislovich. Geb ar y gyfil. I bin o'i ail gol o'r gêm. 5 o'r gêm i'r Seintiau Newydd. Allan o hi i Dan Williams. Williams gisio ymdibio i Griffith. Baker chodi fyny teg at y postyn pella. Jordan Williams nod i mewn o'n wthiad. Mae'n y gic o'r smotyn. Oes mae yna gwthiad ar gefn Jordan Marshall. Bron i awr o'r gêm di chwarae. McManus yn erbyn Tibbett. Tibbett! Dim gobaith efo hwnna. Syth lawr y canol. A mae'r ail o'r gêm i'r ymosodwr. Wedi faglu fan'na. Mae fo'n me'r dyfarnwr. Groesiad dim teg at Osian Evans ar y postyn pella. Dyna ni nôl i Louis Lloyd sy'n gwneud yn wych. Louis Lloyd ar ergyd. O, fyna'n gol dda. O safbwynt y cofis. A gyda 19 munud o'r 90 i weddill. Mae'r cefnogwyr yn y gornel bella a rhywbeth i ddathlu. Clark, bas teg at Thomas Jones. Neith o ddal hon ar y cae. Mi neith o, yn gyflym. Yr ysgellwr mi, Bei Olford wedyn. Thon ni nôl i Ben Clark. Ergyd oedd i mewn, mae'n gwiro. O, arbediad unwaith eto gan Tibbett. Nid unwaith o'n ddwywaith. Oedd i wrth ergyd Alfie Clark y tro yma. Chislovich ar gig gornel. Arbeniad! Dod i mewn gan Blaine Hudson. Wrth i'r cloc daro 90 o funuda. 7th gol y Seintiau Newydd. Ar ail o'r tymor i Blaine Hudson.